Qırımtatar milliy kiyimleri pek güzel ve manalıdır. Esas rolni oynağan kiyimlerden biri baş kiyimidir. Bugünki levhamızda milliy erkek baş kiyimi aqqında tarif etecekmiz. Halqımıznıñ yaşayış tarzını, urf-adetini, milliy çizgini körsetken urbadır. Qırımtatar baş kiyimleri qırımtatarlarnıñ esas kiyimi olaraq biri-birinden farqlana edi. Milliy erkek baş kiyimleri eki çeşitke bölüne edi. Biri iç ve üst soyları, ekincisi ise azbar ve evge kiyilgenlerdir. Meselâ, taqiye, iç baş kiyimidir. On doquzıncı, yigirminci asırlarnıñ soñunda erkek kiyimlerinde taqiyeniñ eki çeşiti ayıra ediler. Taqiye, bu kiçik olıp, başnıñ ortasına kiyile. Adetince, olarnı bir tüste tike ediler, meselâ, qadife, yipek ya da qumaçtan. Astarını ise pamuq basmadan köklep tikkenler. Daa başqa baş kiyimleri olğan, meselâ, qozu-kürpeç qalpaqtır. Şu qalpaq yalpaq töpesinen alçaq tsilindr şeklinde yapıla edi. Halqımız içün qalpaq baş kiyimi olmaqtan ğayrı da milliy baylığımıznı saqlap kelgen bir vastadır. On doquzıncı ve yigirminci asırlarğa qadar eñ populâr baş kiyimi edi. Qalpaqnı kiygen esas yerler toy ya da nikâhtır. Soñki yılları erkek kişiler tek özüne degil de, daa kiçik balalarğa da qalpaqlarnı tikip kiyseteler.